Nii, tere siis ka minu poolt. Ma olen Toomas Tamm, õpetan Tallinna Tehnika Ülikoolis, mis Mustamäel on, keemiat. Üldse ei ole mitte erilaisene. Ja kui mulle see ettepanek tehti, siis tuli mulle meelde, ma püüsin leida selle autorit, ma arvasin, et see oli Murphy seadustes, aga ei olnud, aga igal juhul kõlab selliselt, et kui asi on olnud sinu laual 5 minutit, on sinu saanud ekspert. Sest see tunneb praegu siin ees. Ma olen kolmes loengus nutimeid ja selle peale ma kutsutakse esinema. Nii, on parem heli. Kutsutakse esinema ja sellest rääkima. Milleks nutiseade auditooriumis? Me võime küsida, et kogu ülikoolis teatavasti tavaline õppetöö vorm, kus minusugune õppejõud osaleb, on loeng, kus ma räägin 90 minutit jutti, selles mõttes pooletunnine formaat on mulle kohutavalt ahistav. Ja tudengid vahel kuulavad, vahel jäävad magama, vahel on vaja need üles äratada, kuidagi võib seda loengut elavdada. Ja üks asi, mida viimastel aastatel teevad, on istuda ninapildi nutiseadmes. Alati mõõdimest, kus olid tagant poolt aegajalt kedagi vaatama saad, või mida nad seal teevad. Ma arvan, et istuvad Facebookis väga tõenäoliselt. Mõnega konspekteerivad täiesti tõsiselt. Neil on, muide, stadid on kõik olemas. Kõik siin teeb stadid ja pilte. Ma arvan, et stadid on internetis olemas, neist ei ole vaja pilte teha. Mõned otsivad lisa infot, see on ilmselt veel vähem tõenäoline. Pigem nii, et veedavad seal oma aega, kui mina midagi igavalt räägin, ja pärast nad eksamil ei tea seda, mida ma rääkisin. Nii et seda loengut on kuidagi vaja elavdada, selleks on igasuguseid kavalaid äppe ja vahendeid välja mõeldud, ja ma mõtlesin, et mida ma siin teil ikka teooriat räägin, proovime järgi. Nii et mul on mõned punktid, aga võtke välja oma nutiseade ja ühendage ta interneti. Teie siin, jah, kõik. Mulle lubati, et vähemalt poolte jagub siin wifi riba. Nii et kui teil on mobiilne internet, siis võib-olla võite proovida seda kasutada. Nii. Ja otsige, tehke lahti selline veebi, saite, pange selle heli maha, palun, kes... see on nagu, tehke midagi, eks ju ka hootit. Ta küsib teilt pinni ja võite oma päris nime panna. Aha, seal on see sama info. Nimed tulevad siia, nii et ärge pange mingit väga lolli nime. Siin tudengid on sellega edukalt hakkama saanud. Nii, meil on juba 15 osalejat. Üldiselt kogemus näitab, et see on kõige aega nõudvam etapp. Ehk siis see aja peab midagi tegema. Ülejäänutel hakkab igav esimene 10 minutit, et kogu auditoorium umbes samasugune seltskond nagu siin taha saada. Ma räägin nii kaua nendest kahest tarkvaralisest lahendusest, mida ühte ma olen kasutanud siis ise oma õppetöös. Vabandust. Teist kahjuks ainult olen näinud esitlust ja kasutanud nii-öelda auditooriumis viibijana. Üks on siis ka Kahoot, võib-olla teie tuttav, võib-olla olete juba kusagil selle varem tuttavad. Õppejõuvaade on siis sellisel aadressil kasutaja või siis osaleja vaade sellel aadressil. Ja tegelikult selle tegijad on hoopiski norralased. Miks nad ta IT-domeenide registreerisid, võite nende käest küsida. Nii et see on ühe Norra ülikooli produkt, nad lubavad, et serveri võimsust jagub kõigile ja see on tasuta. Nii et see on selle oluline eelis, et see on kõigile tasuta kasutamiseks. Ta sobibki pigem üldhariduskooli. Minule ta hästi ei meeldi, ta on selline, no näed, laseb muusikat taha, eks ju, aitab liikuvaid õhupalle, ma vist see suusin maha suruda.
ja igasuguseid muid veidraid asju teeb, aga teine asi, mis on, et näete, te tähete sisse, su keegi on A ja keegi on Krista ja keegi on JSSN ja kuigi ma saan pärast need tulemused kõik omale downloadida, eks ju Exceli tabelisse ja vaadata, mis te olete vastanud, siis kokku viia konkreetse tudengiga, kui tudengi kood on see ja nimi on see, on need tulemusi väga raske, sest ainuke seos on see, mida ise toksivad. Ja võimalused on kohati piiratud, saab teha küsitlust, saab teha nii-öelda testi, aga ei saa neid näiteks oma vahel miksida. Ma praegult ka ma tegin teile selle kui testi, et teilt mul on osa küsimus, kui ma tahan teha küsitlust. Ma pingin saab panema, et kõik neli on õiged vastused. Mis mulle tegelikult palju rohkem meeldib, on responsfäär. Seda käidi meil ülikoolis reklaamimas, käis üks nii-öelda müüginaine, kes siis tegi poolteist tundi sellest rääkis. See on siuke firma nagu Turning Technology, siis ma olen ise seda kasutanud ainult samas tollis nagu teie praegu olete, tähendab meile üks inimene tegi ühel seminaril, kus ma käisin sellel suvel, tema oli välismaalt, tema oma ülikoolil oli see ostetud. Oluliselt on ta paindlikum, need testide tegemise võimalused on ühildud PowerPointiga, see tähendab, et sa saad oma slaidide peale panna oma küsitluse ja pärast siis näed seal kohe taal ajas tulemusi. Nüüd kuulen mina, et keegi minu jäälega siin üle räägib mingisuguse aja järel. Samuti ta on siis seostatav infosüsteemidega ja mis on väga oluline, ta on isikustatav, ehk me saame konkreetse tudengiga selle konto ära siduda. Või selle äppi, mis ta alla laadib. Ja neil on siuke spetsiaalne riistvara klikkerid, mis võimaldab muuhulgas ka siis töötada suletud süsteemis. Tähendab, kui me kasutame mingit äppi, ta on internetis ja ta saab samas vastusse võib-olla järgi kähku googeldada, eks ju. Need klikkerid on siis juhugi maksavad ja mitte vähe. Ameerikas muide ülikoolid sunnivad tudengeid ostma need ja see ongi nende litsentsimudel seal maal. Euroopas enamasti siis kool või ülikool peab maksma aastast litsentsitasu selle kasutamise eest. Nii, aga nüüd me oleme nii kaugel, et 69 inimest on saanud ka Kahootiga ühenduse ja vaatame, kuidas moodi see tegelikult siis käib. Esimese küsimuse ma tavaliselt panen mitte sellise, kus ma tahan vastust teada, vaid sellise, millega teie õpite vastamist. Nii et küsimus on triviaalne. Põhimõte on siis selline, te aja 30 sekundit, see saab muuta, see aeg on muudeta, mina panin 30 sekundit täna kõigile küsimustele. Teil tuleb neli vastuse varianti, variantid on näha ainult siin, teie on ainult neli värvi ja te peate siis, ei saa enam lühitada, tuleb siia. Ja siis te peate vajutama vastavat värvi nupule, te parandada ei saa. See on väga oluline, tüüpiline viga, mis võiks see screensaver maha, siis vajab, et ma olen rääkinud 5 minutit, eks ju. Võtaks see screensaver maha ja vajutas ühtlasi kogevata valet värvi. Enam muuta ei saa. Nii, et olge tähelepanelikud, vaatame, kui palju saavad pihta. Neli küsimust. Nii, millise maitsega on merevesi? Selle eest punkte ei saa. Variantid on magus, mõrus, hollane, hapu. Kas seda kõrge pole saab tõsta? Ma arvan, inimesed ei näe tagant poolt. Ma ei tundu selle peale, et on tõesti väga all. Jah, võib-olla tõesti, et siit saab eest natukene seda ruumi teha. Sest me vist enam ei jõua praegu vahetada need suure ekraani peale. Või saate lülitada puldist ja ära vahetada? Vist ei saa, jah. Selle peale tõesti ei tunnud, et see on nii madalal, mida ma saan teha. Nii, ja meil on vahepeal tulnud sisse tulemused. 65 inimest 69 sai, ahai, ma ei saa palju väiksemaks teha. 65 inimest 69 sai õige nupule pihta. 4 plus 4 siis, näete, ei saanud, eks ju, ja üks siis arvas, et on magus. Nii et alati on väike nii-öelda kadu või veaprotsent, kes vastavad, mida sellepärast valesti seda ei teadnud, vaid sellepärast valesti vajusid vaja nuppu. See on ka selle Kahooti üks oluline puudus, eks parandumisvõimalust ei ole. Esimene vastus, mis läheb kirja, aga selliselt siis. Nüüd oli juba juttu
juttu sellest, kui paljudel lastel on isiklik nutiseade. Ma ei ole mingit teaduslikku uurimist teinud, aga esimeses loengus tänavu mul oli mõtlenud umbes sama, üle 100 või 130 inimest oli mul auditooriumis ja ma palusin tõsta asjad käed ja tegin sellise täiesti mitte teadusliku uurimuse. Aga vaatame, mida teie arvate. Nii siis minu tegelikult esimeselt kursuselt, kui paljudel te arvate, et oli oma isiklik nutiseade, mida sai tunnis kasutada? Punane 25%, sinine 50%, kollane 75% ja roheline üle 95%. Veel kord siis, punane 25%, sinine 50%, kollane 75% ja roheline üle 95%. Nii, ja õigesti arvas enamik 130 pealisest auditooriumist 3 vastasid eitavalt. Nii et kõvasti üle 95%, nii et seda muret, et lastel ei ole, ma ei tea, võib-olla lastega on teisite, aga tudengitel ei ole oma seade, mis või paari aastast oli tõsine probleem, eks ju. Et ma ei saa teha tunnis sellepärast asja, et aga neil ei ole ju seda seadet, eks ju. Ja see kui 3 tükki osales, et juhtub midagi, hirmsalt nad vaatab ja teised teevad, eks ju, ja saavad ka see tarkuse kätte. Nii et vähemasti esmakursuslastel üle 95% on nutiseade olemas ja nad kannavad seda ka regulaarselt kaasas, eks ju. Mul on siin mõned fotod, muidu need fotod kõik, mida te näete, ma tegin üle eile oma enda loengus. Nii et need ei ole mingisugused standard pildid kusagilt pildipangast, need on võib-olla enda pildistatud. Nüüd selliste küsimuste juures on küsimus, jah, natuke nimelik fraas, aga on küsimus see või probleem, et millist sorti küsimusi tudengile üldse esitada, eks, mida neid küsida, mida me tahame. Ja ma teen seda jällegi ühe näite varal, see küsimus kuulub seda puhku astronoomia valdkonda, üldse mitte keemia. Ja ma ei ütle väga ette, miks ma seda küsin, sest ma tahan selle näite pea midagi demonstreerida, eks ju. Nii et siis jällegi on 30 sekundit aega, kasutage seda aega targasti. Ta näitab muide vahepeal, ta paneb mingid punkte kiiruse eest, mida ei saa vist ka maha suruda. Nii et Pille oli kõige kiirem, kes iganes siin on, ja keegi, kes õpetajaks nimetab, on 956 punkti, see on vist sekundites vastamise aeg ja korda veel midagi. Nii et selline. Nii, aga nüüd siis küsimus. Millisest ilmakaarest tõuseb päike Tallinnas suvisel pööripäeval? Kas punane loodest, sinine põhjast, kollane kirdest või roheline idast? Suvisel pööripäeval Tallinnas, siis lähim ilmakaar, tal on mulle tule täpselt, eks ju. Punane loodest, sinine põhjast, kollane kirdest, roheline idast. Nii, me saime ainult 62 vastust, nendest 42 arvasid idast, 12 kirdest, 4 tükki arvasid kumbki loodest ja põhjast. See osutus päris heaks küsimuseks, nagu selgub, ja nüüd ma soovitan, pöörduge oma naabri pooli ja arutage seda teemat 1 minut. Ja me küsime siis uuesti. Püüdke kaitsta oma seisukohta või laske ennast ümber veenda. Siis lähim ilmakaar, loomulikult ta tule täpselt, eks ju, astronoomiliselt kindlasti mitte täpselt, aga lähim ilmakaar. Nii, tundub, et rahvas on vaiksemaks juba jäänud, olete üksteist ümber veennud või veenda lasknud või ei ole veel.
Nii, proovime uuesti. Sama küsimus uuesti. Seda puhku aga masinas sõige vastus. Punane loodest, sinine põhjast, kollane kirdest, roheline idast. Punane loodest, sinine põhjast, kollane kirdest, roheline idast. Nii, õige vastus on kirdest. Nii, tundub, et ei olnud hea küsimus, sellepärast, et inimesed ei lasunud ennast ümber veenda. Täpne vastus on muide 33 kraadi. Ehk siis ta jääb, eks ju, 45 kõige lähemale. Me oleme piisavalt põhjas. Suvisel pööripäeval põhjapööri joonel on päike otse põhjas. Eks me hakkame tagasi põhja poole tulema. Siis ta tõuseb veidike hiljem, ta on jõudnud veidike edasi liikuda kirde poole. Nii et selles mõttes kahjuks see küsimus ei töötanud loodetud viisil. Ma lootsin saada teisel katsel kõige rohkem õigeid vastuseid loomulikult. Aga siis ma loodan, et saite pointi kätte, eks? Milline on hea küsimus? Hea küsimus paneb mõtlema. Tekitab diskussiooni. Ma loodan, et vähemalt oli diskussioon oma naabriga. Te vähemalt üritasite selgusele jõuda. Mis on õige vastus sellele küsimusele, soovitatakse, kui nii-öelda mõõta või katsetada neid küsimusi erinevate auditooriumite peale, et umbes pooled kuni veerand võiks valesti vaadata, meid oli üle poole vale, siit vastusid esimesel katsel ja ka teisel katsel kahjuks. Aga see on see soovitus, nii et juba võtsin liiga raske küsimuse, vabandan. Aga niimoodi me õpime. Mina ka poolt õppisin midagi. Ehk ma seda küsimust enam teine kord kahuta samas ehituses, sellepärast inimesed oli liiga raske. Aga igal juhul see tekitas elevust ja pani mõtlema ja loomulikult, kui see puudutab antud tunni teemat, mida me käsitleme konkreetsel korral, siis on see omal kohal. Nii et see on üks kasutusnäide, milleks mina olen kasutanud reaalses õppetöös. Kahuti, kahutas hea meelega responsfääri, aga kui meil ülikool selle kunagi omale hangib, siis saaks kindlasti neid tulemusi ka otse alla laadida, seostada, indeid panna ja nii edasi. Seal on tunduvalt paindlikum tarkvara. Niest on neid veel, ma sealt ei ole ekstra uuringuid teinud, mida veel on võik saada. Need on asjad, mille peale ma olen sattunud. Nii, mul on veel 9 minutit. Ja räägime mõnest asjast, mida ma veel olen teinud nutiseadmetega. Ise küsin, ise vastan. Olen hakanud viimasel ajal leeti magisti aines, mulle see loengu tegut 2 päeva tagasi minu magisti loengus ilma ette hoiatamata tähendab tudengitel näete kõik arvutid ees. Täiesti vabatahtlikult. Keegi pole kohustanud neid kaasa võtma. See lisalt on reaalne pilt, mis loengus avaneb. Tudeng esitas küsimuse, millele ma vastust ei teadnud, aga see oli fakti teadmine, tähendab. Ühte fakti, ma ütlesin, et okei, vaadake Wikipediast järele kõigile. Eks? Tähendab, ma ei pea fakti ju teadma ja ma ei pea ise teda kusagi teadma hakkama jutma, mida järgmise tunnis ütlen siis. Eks? Tal on võimalus seda kohe koha peal otsida, tal läks 1 minut ja me saime kõik selle fakti teada. Ja oli natuke teemad, ma siia ma ei tea seda fakti, eks ju. Oluline, mis see oli, aga lihtsalt selline kasutusnäide, mida üha enam olen hakkanud kasutama üha julgemalt, kui küsitakse ja ma ei tea vastust, mis on vähemasti ülikoolis väga tavaline, õppijad ei tea tegelikult vastust küsimusele. Siis loomulikult igasugused interaktiivsed vahendid, see on konkreetselt üks orbitaalide tundma õppimise äpp, kes keemia valdkonnaga teab, mis asi on orbitaal ja nad on erineva kihti kujuga, eks ju, ma sain teha nii, et ma jällegi panin omal üsna mitme slaidi pääs ja üles nurka selle äppi nime, nii et siis tudengid, neid oli aega see installida. Paaki tuleb mõelda selle peale, et selle, kui nad seal nokid saab, peab midagi toimuma, eks ju, me ei saa see 10 minutit oodata, kui kõik installivad äppi. Et ma panen selle juba mitu slaidi varem üles, et nüüd installige see app, eks ju, nii eraldi veel appli ja siis selle sammusegi Androidi jaoks, tööpes olema veel ka Windows Phone, aga selle jaoks enamasti ei ole soovivat appi.
ja PC-s, kuna meil on väga põhjatud laptopiga loengus, neil on reaalne Windowsiga masin, siis selleks peab ka midagi olema pakkuda, nii et see on see eeltöö, mida kus tuleb ära teha iga platformi jaoks midagi sobivat, sama app, aga noh, saab sama ülesanne, et lahendada, see orbitaalid on niitud teema, et selle jaoks on appe must miljon, aga on neid. Ja siis saime teha koos samu ülesanded, kuigi inimestel olid erinevad seavad ja erinevad platformid, aga me saime teha samu harjutui sellepärast, et orbitaal on orbitaal ja ta käib täpselt sama moodi sõltumast sellest, kes selle appi on üles liidutanud. Ja lõpetumas sõike pisi asja, et praegu mul on ka siin telefon. Ma ei suuda enam viimal loengut pidada, siin osad muuselt kell peal, eks ju. See on ka nutiseadme kasutusviis ja mida ma teen, mul on Exceli tabel tehtud, kus ma märgin ära, misukesed slaidid võtavad teiest rohkem eeldatavasti aega, kui ma teen mõnda niukest esitust, kus on mingi asi vahepeal, kus sinna ma panen 10 minutit juurde ja ta lehkendab mul täpselt välja, mis minuti peal ma pean järgmise slaidini jõudma, kus on loeng on 90 minutit ja see on 38 slaidi. Mille hulgas on kaks mingisugust asja, mida sa teed, eks ju, siis arvestada, et mitme minutiga, kus ma parasjagu olen. Ja tegelikult väga mugav, ma kujutan ilma ette loengu pidamist, et mul ei oleks selline pisikene ajatabel kogu aeg ees jooksmas. Et pisi asi, aga tegelikult teeb elu teeb hõlpsamaks. Nii, ja ongi minu poolest tänaseks kõik.